Ikaw ang magtisiwahin. Ang sin may bu uban ang sipsikaya wang nya ka tu te wang ai pa ta leng chim thai se lu cao dang phai o se tao uban ang ya yang hai kan ku ching na mong ham bu yung uban ang chiang mai nu lan du mai yan tam la ching na ya very dong the merang ayan pan pam nu lan du man ching na nang ali nang de meng bu crystal lan du say ngao tiếng ye nam ku hay lấy bu sa ha ông trong ye mai chu tông mấy bu vai trên nhoi anh nu làm như mà bu đồ man yen pha mong ham bu ayung ba nang trên mây yan tam la ching na